Hello guys, welcome back BBK YouTube channel a nabonchauvin kahin lemkit uve. Viewers ho, nadam cheh diu katahsan in, kei jong Pathen jalin kadam jinge. Tuni lha thilha thusim isei chu ana ngai tadiu hitin, isei jom kit diu ahin, hijongle tuni lha hi Tulte Vanglai thu het khamkham le belap thei khamkham kahin sei ding ahin, anui nom se, ana nui utin, ana ngai ute. Tun thudang tampi sei talouvin, Tulte Vanglai thu chu aban neichan sei utin, ana ngai tau hite. Akhatna a dingin, Tulte Vanglai a ahing sot penpa chu kum 200 ana hinge akitin ahi. Anina a dingin, a eh ui penpa chu gas company ten gas a sem dingin ahung kilah jiuve akiti. Athumna a dingin, Tulte Vanglai a alhai hat penpa chu lhemlhung avelsah leu, alhai hat val jeh chun atuh khu ana kimu peh e akitin ahi. Ali channa a dingin, Tulte Vanglai a ajun thah hat pen nu chu jun athah le tolgo jang lai khu feet 5 akho tong e akitin ahi. Angana a dingin, Tulte Vanglai a amit cha eh tam pen nu chu jingkah ahung tho le khosung miho chun avet leu, mitbeh spec akibeh ahisah uvin ahi. Agupna a dingin, Tulte Vanglai a amit chim penpa chun kumkit Christmas chan khu aga agalmu pha in ahi akitin ahi. Asagina a dingin, Tulte Vanglai a a imut du penpa chu ni sagi le jan sagi a imu in, ani get chan nan a inkoten atho khah leu, tuni beh nomtah in ki imu hen kiti nei sukhang uve, ahin tina lai seh nei atiuve. Agetna a dingin, Tulte Vanglai a bus ma penpa chu a driver pan jong alap pon ahi akitin ahi. Akona a dingin, Tulte Vanglai a bu neh hatlou penpa chu bu mal khat anehsah leu, malkeh akheng nalai e atiuvin ahi. Asomna a dingin, Tulte Vanglai a ngaman them penpa chun lampi a bonlhoh tui kivei lah khu aga se jongle, nga tong khat tong ni aman jinge jong akitin ahi. Probably like fucking PT. 11na a dingin, Tulte Vanglai a thingphung kal them pen hat penpa chu thingphung akalsah leu, athing beina ale a pat a feet 5 chan akal be e akitin ahi. 12na a dingin, Tulte Vanglai a akam ui penpa chun ngahing khu amanin ahu alha khum le ngari ngathu akisuh jinge atiuvin ahi. Golte ho, ama dinga abailam dandan chu meiya lhut lele ngailou, bil lele ngailou, akam hu, ahaina hu aga alha khum le ngathu suh jeng adan ahi. 14na a dingin, akol eh tam penpa chu min gal a avet le, akol eh chu atam val jeh a chu akol a hung long lha hin tin, min gal a aga vet le, bilba akiba ahisah uvin ahi. A 15na a dingin, athase penpa chu jingkah le hin lou kon dinga ache jin, nilhah ahung lhun teng le khosung mihon, tuni ipi nabol ham tia adoh leu, jingkah lang kakichol a, nilhah lang se kamo um ahi, ati jin ahi akiti. Golte ho, tuni lha a dingin Tulte Vanglai thu isei u chu chan chun ana ngau hitin, ingainom uva ahile comment a hin sei kit un hin tiuvin lang, chuteng le thilha thusim, chuteng le thilha film ho, movie explain jong ihin bol jing diu ahi. Viewers ho, Tulte Vanglai thu ihin seinauva chu akibelap kisem thu jong hung tam ding ahin, hijongle kidemtona hilouvin, ingainom uva ahile comment a hin sei utin, kisupport to utin, nanui ajat le comment a hung nui inlang. Hiche BBK YouTube channel hi kithopi nan like, share, subscribe ana bol utin. Aban next video a kimuto kit tau hite. Na umna cheh un, sun a ngai ho, sun pha, jan a ngai ho, jan pha. Nabon un damsel tau hite.